Ey, ey, ¿cómo fue, banda? Sí, acá desde la emisora Sintonizando Hip Hop, queremos hacerles una gran invitación. Ya lo saben, gente, este 22 de enero, desde las 11:30 del mediodía, el Festival de Hip Hop, sintonizando Hip Hop 3. Ya lo saben, Son of Ghetto. Va a ser en. Bueno, mi gente, esto va a ser en el Teatro Paz Servitá, en la 165 con séptima, desde las 12 del mediodía. Ya lo saben, apoya el rap nacional. Son of Ghetto y excelentes artistas como el señor Selecta Fayaman, Befran, Oli Four y aparte Sandra Reyes y todos los artistas que nos hacen falta de repente que no los recuerdo. Ya lo saben, apoyen el rap nacional. Hip Hop está presente, Hip Hop es paz. Yeah. Sí.